kurason por kanta alabá na abo. Señor, si nos ta tristu awe, nos tin mag di ta tristu den bo presensia, pasobra abo ta animá nos kurason. Señor, si nos ta sinti nos kontentu awe, nos tin mag di ta kontentu den bo presensia, pasobra abo ta trese alegria. Nos tin preguntanan awe, nos tin mag di tin pregunta den bo presensia, pasobra abo ta esun ku ta kontestá. Señor Dios, awe nos ta stima bo danki. Nos ta entregá, nos ta entregá na bo awenochi, nos ta entregá na bo. Danki nos ta maba ku nos por tenta den un trankilidat ku bo. No preokupá di kosnan di kas, preokupá loke ta pasa, pero nos establesé un alabansa na abo, un adorashon na abo ku ta digno di bo nòmber. No, no, no nos karni, Señor, no nos pensamentunan, no nos beis, pero bo Spiritu Santu tuma over. Ku nos por glorifiká bo nòmber bo e nochi, Señor. Danki nos ta ama bo. E salmista ta bisa, Esta kontentu mi tabata, Sabdiel, ora nan a bisa mi, Ban kas di Señor! Parando den bo portanan, o Jerusalèm. Nan a bisa bo bisiña, Esta kontentu mi ta di alabá Señor huntu ku bo. Ban alabá Señor awe nochi! Ban duna Señor gloria awe nochi! No ta importá kua situashon bo ta den, no ta importá kon bo ta sinti bo. Dios ta den control, aleluya. Ban glorifica su nomber, nos Rey di Reynan, nos Señor di Señornan, aleluya. Foi mi corazón te cielo, Cristo bo te centro, tariba turcos, turcos ta rondo y bo. Foi mi corazón te cielo, Cristo bo te centro, Tariba turcos, turcos ta rondo. Foi mi corazón, foi mi corazón te cielo, Cristo bo te centro. Tariba tur kos, tur kos ta drai rondó i bo. Por mi kurason te shelu, Kristu bo t'e sentro. Tariba tur kos, tur kos ta drai rondó i bo. Cristo bo t'e centro di tur cos. Cristo bo t'e centro di tur cos. Foi comienzo te na fin. Bo tabata y semper lo ta Cristo. Cristo, dice Cristo, bo ta centro di mi vida. Cristo, bo ta centro di mi vida. Cristo, bo ta centro di mi vida. Foi comienzo te na fin. Bo tabata y semper lo ta. Cristo, Cristo, nada no ta conta. Nada riba e mundo aki. Cristo bo ta e centro, tur cos ta drai rondo di bo. Cristo Jesus, nada no ta conta, conta. Nada riba e mundo aki. Cristo bo t'e centro, tur cos ta rai rondo di bo. Cristo Jesus, Cristo bo t'e centro di mi vida, bis'e. Cristo bo t'e centro di mi vida. Cristo bo t'e centro di mi vida. Cristo Jesús. Fo'i mi curason te shelu, Cristo bo t'e centro, ta riba tur cos, tur cos ta drai rondó di bo. Fo'i mi curason te shelu, Cristo bo t'e centro, ta riba tur cos, tur cos ta drai rondó di bo. Fo'i mi curason te shelu, Cristo bo t'e centro, riba tur cos, tur cos ta drai rondó di bo. Fo'i mi curason te shelu, Cristo bo t'e centro, riba tur cos. Un bes mas, bisa, fo'i mi curason. Fo'i mi curason te shelu, Cristo bo t'e centro, riba tur cos, tur cos ta drai rondó di bo. Fo'i mi curason te shelu, Cristo bo t'e centro, Bo ta riba tur cos, tur cos ta drai rondó di bo. Bo ta riba tur cos, tur cos ta drai rondó di bo. Bo t'e centro. Dios no a cambia, bo a keda consistente. Bo promesanan ta mesun cos, bo amor ta keda mesun cos. Dios no a cambia, bo a keda consistente. Bo promesanan ta mesun cos, bo amor ta keda mesun cos. Señor. Shelu i tera lo pasa, bo palabra lo keda. Creador di tur cos, perfecto i bon. Nos por cambia i faya, stop di stima i rabia. Bo amor si no ta cambia pa nos. Dios di ayera, awe i mañan. Bo tin nos bida den bo man, bo no a cambia. Dios di ayera, awe i mañan. Bo tin nos bida den bo man, bo no a cambia. Ahí nos canta. Dios bo no a cambia, bo a keda consistente. Bo promesanan ta mesun cos, bo amor ta keda mesun cos. Dios bo no a cambia, bo a keda consistente. Bo promesanan ta mesun cos, bo amor a keda mesun cos, Señor. Shelu i tera lo pasa, pero bo amor no ta pasa. Shelu i tera lo pasa, bo palabra. perfekto i bon. Nos por kambia i faya. Stòp di stima i rabia. Bo amor sí no ta kambia pa nos. Dios di ayera, di awe i mañan. Bo tin nos bida den bo man. Bo tin nos bida den bo man. Bo no a kambia. Dios di ayera, di awe i mañan. Bo tin nos bida den bo man. Bo no a kambia. Dios, bo no a kambia. Bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos. Bo amor a keda mesun kos. Dios, bo no a kambia. Bo a keda konsistente. Bo promesanan ta Mesun kos, bo amor Bo amor ta keda mesun kos. Dios, bo no a kambia. Bo a keda konsistente. Bo promesanan, bo amor ta keda mesun kos. Dios, bo no a kambia. Bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos. Oh, e mesun kos. Oh, e mesun Dios. Oh, e mesun kos. Oh, e mesun Dios. Oh, e mesun kos. Oh, e mesun Dios. Oh, e mesun Dios. E mesun Dios. Dios, bo no a kambia. Bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos. Bo amor a keda mesun kos. Dios, bo no a kambia. Bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos. Iglesia ta kanta. Dios, bo no a kambia. Bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos. Nos ta kere, bo amor ta keda mesun kos. Dios, bo no a kambia. Bebe ta bisa. Bo ta mesun di ayera. Mesun awe i mañan. Dios, bo no a kambia. Dios, bo no a kambia. Bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos. Mesun kos, mesun kos. Dios, bo no a kambia. keda konsistente. Bo amor, bo amor, Señor, e ta grandi. Nos ta stima bo, Señor. Nos ta adora bo, Señor. At the center of it all is you that I see, is you that I see. At the center of it all is you that I see, is you that I see. Laga nos kanta. At the center of it all, at the center of it all is you that I see, is you that I see. At the center, at the center of it all is you that I see, is you that I see. There is power in your name. Miracles happen in your name. As we lift our voice in praise, it's you that I see. It's you that I see. There is power in your name. There is power in your name. Miracles happen in your name. As we lift our voice in praise, it's you that I see. It's you that I see. At the center of it all. At the center of it all. It's you that I see. It's you that I see. Nos ta mira bo, Señor. At the center of it all. It's you that I see. It's you that I see. There is power in your name. Miracles happen in your name. As we lift our voice in praise, it's you that I see. It's you that I see. There is power. There is power. There is power in your name. Miracles happen in your name. As we lift our voice in praise, it's you that I see. It's you that I see. 'Cause there is power. There is power in your name. Miracles happen in your name. As we lift our voice in praise, it's you that I see. If you believe it. You are big, bigger than the biggest. You are strong, stronger than the strongest. You are higher, higher than the higher. You are great, greater than the greatest. You are bigger, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. You are greater, Greater than the You are bigger. greatest. You are bigger, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. You are greater, greater than the greatest. You are big, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, Higher than the higher than the highest. Greater, greater You than are bigger, you are bigger, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. You are greater, greater than the greatest. you are bigger, Big, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. you are higher. Higher than the highest. His You name are is Jesus. Sing Jesus. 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 Jesus, name of Jesus, His name is Jesus. Nos adoramos, Señor, está bendicionado nombre santo, nombre de Jesús, Jesucristo. Votarei, votarei. Oh, Cristo, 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 Cristo. Cristo. At the center of it all, it's you that I see. It's you. Nos te miramos, Señor. Botado en bo trono, Señor, alto y elevado. Nos ta bendiciona bo nomber. Adora Señor, adora Señor. Bo ta e Dios, cu ta y semper lo bo ta. Jesus, Jesus. Den bo man mi bida y confianza ta. Jesus, milagroso bo ta, Señor. Bo ta e Dios cu ta y semper lo bo ta. Jesus, Jesus. Den bo man mi bida y confianza ta. Jesus, milagroso bo ta, Señor. Acá nos canta. Bo ta Yahweh, bo ta Yahweh. Bo ta Yahweh, Bo ta Yahweh, Bo ta Yahweh, Alfa i Omega. Bo ta Yahweh, Alfa i Omega. Bo ta Yahweh, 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 Alfa i Omega. Bo ta Yahweh, Alfa i Omega. Bo ta e Dios ku ta i semper lo bo ta. Hesus, Hesus. Den bo man mi bida i konfiansa ta. Hesus, milagroso bo ta Señor. Bo ta Yahweh, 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 Alfa i Omega. Bo ta Yahweh, Alfa i Omega. Bo ta Yahweh, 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 Alfa i Omega. Bo ta Yahweh, Alfa i Omega. Bo ta Yahweh, bo ta Yahweh, bo ta Yahweh, bo ta Yahweh. Bo ta Yahweh, Alfa i Omega. Bo ta Yahweh, deklar'é, Bo ta Yahweh, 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 Bo ta Yahweh. Alfa i Omega. O pueblo ta kanta, ta Yahweh. Bo ta Yahweh, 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 Alfa i Omega. Bo ta Yahweh, i Omega. Alfa i Omega. Bo ta Yahweh, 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 Alfa i Omega. Bati bo man na Señor di Señornan, Rei eterno. Invencibel, Todopoderoso, Yahweh! Bo ta nos Elohim, Bo ta El Shaddai, Adonai. Vencedor. Bo ta Yahweh, Bo ta Yahweh, Bo ta Yahweh. Bo ta Yahweh, Alfa i Omega. Bo ta Yahweh, Alfa i Omega. Ultimo bia, Bo ta Yahweh. Bo ta Yahweh. Bo ta Yahweh. Bo ta Yahweh. Nos ta adorá bo presencia, Dios. Bo ta Yahweh, Alfa y Omega. Bo ta Yahweh, Alfa y Omega. Aleluya. Nos alabá bo, Señor. Nos ta bendiciona bo nomber. Danki nos ta ama bo, Señor. Nos ta alabá bo, Señor. Danki pa bo pregunta lo riba alabá bo. Asina a pasa, amen. Mi a komprendé ku nos ruman Betty ta hasi ai mañan? No, tampoko. Awel, ya. Ainda no, ainda no. Awel, bon, bon. Ma e informashon, mi a komprendé mal e orita. Awel, bon, ke men di, nos tin un chabalito chikitu si ku ta hasi aña un bes aki, e di sinku di juli ku ta José David ta hasi aña. I e di sinku di juli ta si aña, pero nos por kanta p'e djasabra awo. Amen? Si? Amen. Awel bon. E ora ei, laga nos ban den Palabra di Dios. Nos ta ban den Hakobo kapitulo tres. Ah, nos ruman Nilka trese algu si pa parti ku boso na fin di sirbishi, algu chikitu pa selebrá su aña. Danki ruman, Dios benshoná bo. Awor nos ta papia tokante di lenga, lenga ta un kandela chikí, Jakobo ta bisa. Lenga ta un kandela chikí, pero e por hasi hopi daño. Jakobo 3 versíkulo 2. Nos tur ta kometé tur sorto di fayo. Jakobo ta te patras den Beibel. Awendia nan ta wak riba telefòn ki men ta fásil pa hende, pero si bo ta wak den bo Beibel, bo tin ku bai un tiki mas patras. E hende ku no ta faya den loke e ta bisa ta un hende madurá, kapas di dominá henter su kurpa. Ora nos pone frena den boka di kabai pa e obedesé, nos por kontrolá henter kurpa di e kabai hib'é kaminda nos ke. Jakobo ta duna un ehèmpel. Promé ehèmpel ku e ta duna ta ku un kabai. Nan pone e frena den boka di e kabai, maske kon poderoso e kabai ta, maske kuantu kos e kabai por hasi, e kabai ta obedesé e frena. Ke men segun e jinete, esun ku ta riba e kabai ta kore kuné, e bira na un banda, e kabai sa ke den ku bai tal banda. Ke men e kabai ta sensativo pa e frena ku pone den su boka. E ta bisa, Mira e barkunan, nan ta asina grandi i bientu fuerte ta pusha nan. Sinembargo, ku un timon asina chikitu por nabegá nan i hiba nan kaminda e stürman ke. Mira, un barku ta hopi grandi. Si bo mira e timon di e barku, e timon ta e loke e hende ta hala. Bo ta tin timon, awendia timonnan ta moderno, Pero antes tabata tin timon kaba, asta den den boto chikitu, ke men di e timon ta e palo ku bo ta hala, anto e ta mara, e ta pegá ku un otro un palo ku ta bai bou di awa, anto e ta kambia e barku di direkshon. E barku grandinan ku nos ta mira tambe, awendia esei ta bai via di asuntunan di koriente, kesei, pero nan tambe e kapitan ta dise ta hasi un moveshon chikitu, e barku ta move bai sierto direkshon. Ke men di Jakobo ta bisa, Mira kon chikitu, mira e kabai grandi, e frena den su boka ta mas chikí ke e kabai, pero tòg e kabai ta obedesé. Mira un barku ta asina grandi, pero tòg e timon ku ta asina chikitu, tòg ta kambia e direkshon. Esei tambe ta e kaso, versíkulo sinku, ku lenga di hende. E ta un parti chikitu di kurpa, pero ta broma ku hazaña grandi. Mira kon un chispa asina chikitu por sende un mondi asina grandi na kandela. Wèl, lenga di hende ta manera chispa. Tin un mundu di maldat skondí tras di dje. E ta e parti ku ta kontaminá nos kurpa kompletamente. E ta sende henter kurso di nos eksistensia na kandela, anto e mes ta fièrnu ta sendé. Wow! Sa ki nan Jacobo ta pensa kinan riba e mal uso di lenga. Despues ta papia un tiki tokante di e bon uso. E ta bisa por usa lenga pa kos bon i por usa lenga pa kos malu tambe na mes momento. Laga nos resa. Tata Santu bo danki Señor ku awe bo ke siña nos tokante kon usa nos lenga Señor ki nos ta papia of keda sin papia, kon papia ku sabiduria. Sa bo danki Señor ku bo Spiritu Santu bo ta duna hopi donnan ku tin di ber ku papiamentu, don di lenga, don di profesia, don di sabiduria, don di siñansa. Señor, asina importante bo ta haña e kapasidat di hende pa hende komuniká ku bo ta hinka bo mes Spiritu Santu den e aktividat ei pa yuda hende usa e lenga na un bon forma. Sa bo danki Señor den nòmber di Hesus. Amen. E uso di e lenga ta algu masha masha importante. Kiko nos ta bisa òf keda sin bisa ta masha importante. Nan ta bisa no ta tur palabra ta di papia, ta bèrdat, tur kuminda ta di kome. E dominio di e lenga ta algu ku fo'i chikitu nan ta siña nos. Nos sa ku mucha tin bia ta bisa kos nan no mester bisa. Mucha tin bia ta opservá kos, anto mucha no a siña ainda ku tin sierto kos bo no mester papia. Anto biba e mayor ta bisa e mucha, maske bo a mira e kos ei, no papia. No papia loke bo a mira. Bo por papia den privá, pero bo no papia den públiko. E uso di e lenga ta un di, Jakobo ta bisa, ta manera un kandela chikí. Si bo mira na Merka ku na hopi paisnan kaminda tin kandela grandinan ku ta kima mondinan masha grandi mes, dos tres bes mes grandi ku Kòrsou, bo imaginá bo ku hopi bes nan ta diskubrí òf tin biaha nan ta diskubrí ku e kandela ta kuminsá dor di un hende ku a bai den mondi huma sigaria, tira un sigaria abou den e riba e blachi seku. Anto henter e mondi ei ta kima, miles di hende ta pèrdè nan kas, miles di hende ta pèrdè tur loke nan tin, pa motibu ku un hende deskabeyá a huma un sigaria den e mondi i a tira e kabitu sin ku el a pag'é den riba e blachi. Asina destruktivo un chispa por ta. Awèl mes destruktivo asina tambe ta e lenga di hende. Ku lenga nos por destruí un hende. Ku lenga nos por kaba ku un hende na nada. Beibel ta bisa, Hesus a bisa, Boso tende lo no mata. Pero Hesus a mustra, Hesus ta bisa ku asta bo yama bo ruman kens, idioot, etsetera, bo a bo a mata e persona den sierto sentido kaba. Ku lenga nos por mata karakter di un hende. Ku lenga nos por koba na integridat di hende. Awendia e lenga ta ser yudá tambe dor di internet. Antes e lenga ta ser yudá dor di otro kos, awor aki nen e lenga ta ser usá dor di internet. Ta masha fásil pa mancha nòmber di un hende, ta masha fásil pa kalumiá un hende i ta masha fásil tambe pa papia kos ku ta bèrdat di un hende pa kaba ku e hende. Tin hende ta bisa, ora bo papia bèrdat, un ke mende ku bo a gaña, pero si e intenshon di papia bèrdat tokante di un hende no ta pa yud'é, si e intenshon no ta pa edifik'é, anto e ora ei intenshon, maske ku ta bèrdat un hende ta bisa, e bèrdat ta bira un arma pa kaba ku un hende i no pa edifiká e hende. Esun ku ta usa su lenga òf su papiamentu pa destruí ta Diabel. Diabel, Beibel ta bisa nos, ta e akusadó di e rumannan. Diabel ta esun ku ta ataká nos, esun ku dilanti di Dios, nos ta kòrda e storia di Yòb, kon e teksto ta bisa ku e angelnan di Señor a bini den presensia di Señor, e mensaheronan di Dios, anto ku Satanas a bisa, Dios, bo ta mira Job ei, e ta parse masha bon gai, pasobra bo ta proteg'é. Pero ora kos malu pasa kuné, l'e laga bo na kaya sigur. Diabel, Beibel ta bisa, ta tira flechanan riba nos. Anto e ora ei nos por mira e ora ei, ta p'esei Jakobo ta bisa un palabra hopi fuerte. Jakobo ta bisa ku e kandela chikitu ei ta fièrnu ta sendé. Wow! Loke Jakobo ke men ta Ku e poder malbado di lenga di un hende pa kaba ku un otro hende ta algu ku ta bini for di kurason di diabel. E kurason di diabel ta pa destruí. E kurason di diabel ta pa mata, hòrta i destruí. Tin hopi bia un hende ta papia kos sin ku su intenshon ta pa destruí, Pero ora ku nos kai den e trampa di bira parti di e papiamentu, e ora ei nos tambe ta koperá, por ta sin nos ke, sin ku nos ta konsiente ku nos ta permití Satanas usa nos e ora ei. Den versíkulo shete e ta sigui papia, anto e ta papia tokante e echo ku lenga tin un dòbel identidat. Lenga di hende ta ekspresá dos diferente kos. Hende por i a hasi Tur sorto di kriatura mansu, animal feros, para, bestia ku ta lastra bou i esnan di laman. Pero lenga sí nunka niun hende no por a dominá. Lenga ta malbado, inkontrolabel i yená ku venenu mortal. Nos ta us'é pa alabá nos Señor i Tata i tambe pa maldishoná hende ku ta kreá segun imágen di Dios. Palabra di alabansa i di maldishon ta brota for di e mesun boka. Rumannan, esei no por. Awa dushi ku awa brak pareu no ta brota for di e mesun bron, tòg? Mi rumannan, meskos ku palu di figo no por pari oleifi òf mata di wendruif no por pari figo, asina bron di awa brak tampoko no por produsí awa dushi. Un ta asina? Jakobo ta papia un palabra fuerte. Jakobo ta un buki ku ta dirigí riba sabiduria. Despues den e kapítulo aki lo e sigui papia tokante kiko ta sabiduria. Jakobo ta toka tur e temanan di sabiduria ku nos a mira na Testament Bieu, kon bo ta usa bo lenga. E ta toka tema kon bo ta yuda hende. E ta toka diferente tema, e ta bisa si bo mester sabiduria pidi Dios, dirèkt despues di e versíkulonan aki. Uso di lenga, kon usa e lenga ta parti di sabiduria. Tin biaha si nos wak nos mes, nos saminá nos mes, nos ta sinsero ku nos mes, nos tin ku bisa ku for di mesun boka ku nos ta usa pa alabá Dios por sali tambe kosnan negativo, por sali kosnan pa destruí. Por sali kosnan ku kaminda loke nos koperá ku Dios pa nos edifiká, kiko nos ta hasi e ora ei? Nos ta destruí. Nos a kustumbrá na skol, kaminda ku den sistema di skol bo ta haña proefwerk, bo ta haña overhoring, etsetera, anto nan ta gradua, nan ta evaluá. Anto hopi hende a kustumbrá ku e sistema di Kon pa ku evaluashon ta kaba ku e hende logá di edifiká e hende? Un dia nan a kohe un par di mucha ku tabata tin puntnan, nan nan puntonan no tabata dje bon ei. Anto nan a kambia nan di skol, anto nan hiba nan otro un skol kaminda e maestronan no tabata konosé nan. Anto nan a bisa e maestronan, e muchanan ki ta muchanan ku tin problema pasobra un kos a pasa ku nan mayor, Nan ta den trauma, pero ta muchanan sabí, pero nan puntonan a baha e último aña pa motibu di kosnan ku nan a pasa dor di dje. Pero ta muchanan ku normalmente ta haña bon punto, nos ta kambia nan for skol, dis pa wak si abosan por yuda nan. Despues di un aña, tur e muchanan ku nan a kambia di skol, nan puntonan tur a subi di bèrdè tambe. Anto na final nan a bisa e maestronan, e muchanan aki nan punto e muchanan aki nan punto tabata malu, pero nan punto a bira bon. Anto kiko e maestronan a bisa? E maestronan a bisa, Dor ku nos a kere ku e muchanan aki por mas, nos tabata enkurashá nan hopi. Un palabra di enkurashamentu ta pone un hende hasi kosnan grandi. Un palabra di deskurashamentu ta pone un hende hasi loke ta robes. Kon nos ta usa nos lenga tin hopi di ber ku nos mes. Al fin al kabo, loke nos lenga ta ekspresá ta loke nos ta pensa den nos kurason. Na final, nos ta bai mira ku Hesus ta bisa tambe, loke e kurason ta yen di dje, e lenga ta brota over. E lenga ta brota di dje. Bo sa kiko na investigashon ta mustra? Ku mas ménos un hende ta pensa tokante su mes, mas e ta kritiká otro hende. Un hende ku ta pensa, un hende ku no ta stima su mes, un hende ku a ser neglishá òf ku a pasa dor di abusu verbal, un hende ku no ta kere den su mes, hopi bes ta bira un hende hopi negativo tokante otro hende. Pasobra si e kurason ta yená ku ku renkor kontra di bo mes, si e kurason ta yená ku falta di amor pa bo mes, ora fásilmente e kritiká i esei ta bira parti di e bida e ora ei. Anto e rei, nos no tin control, e control di e lenga ta cuminsa den e curason. E control di e lenga ta cuminsa den nos actitud di nos curason. E control di nos lenga ta cuminsa den e actitud cu nos tin. Aki na Corsou nos tin un problema serio cu papiamentu, nos tin un problema serio, bo ta mira tambe por ehempel den riba, no Corsou so rond mundu, pero mi ta hablando di Corsou awor aki, bo ta mira cu door di internet hendenan ta bisa hopi cos. Hopi bes tin hende ta bisa nan nòmber, pero tin hende ta bisa nan nòmber, nan ta usa otro nòmber. Anto bo ta mira hendenan ta bisa hopi kos di otro hende ku nan no por prueba òf ku nan a tende. Asina ei defamá un otro un hende òf usa esei pa kaba ku un hende lugá di edifiká. Lenga tin identidat. Lenga ta bisa algu tokante ken nos ta. Lenga ta bisa algu tokante kiko nos aktitut ta. Anto nos tur akinan por papia kosnan negativo, nos tur akinan p'esei ora p'esei nos ta pidi Dios pordon pa nos pikánan tambe di di pap di papia, di abla, pasobra tin bia e piká no ta kos ku nos hasi, pero ta un kos ku nos papia. Nos ta mira den Génesis 37, nos ta mira e historia di Jozef. Jozef tabata un mucha hòmber ku na su edat yòn e tabata falta sabiduria. E falta di sabiduria tabata mustra su mes den loke e tabata bisa. Jozef a haña, nos a yega prediká riba esaki hopi bes kaba, bo yega tende esaki hopi bes, ku Jozef a haña soñonan, el a haña soñonan di Dios, pero su fayo tabata ta ku el a bai konta su rumannan den un forma di bromamentu. El a bai konta su rumannan den un forma pa e apartá su mes, pa e mustra ku e ta mion ku nan. Den kurason di hopi hende ta sinta un spiritu di kompetensia. Nos fe chikitunan ta siña nos pa kompetí. Fe chikitu ta siña. Ku esun haña mas mion punto ku bo, esun haña un prenchi, anto abo no haña e prenchi. Fe chikitu, anto kompetensia tin un banda bon kuné den deporte ku tur esei, pero nos tin ku siña otro ku no ta importá kua punto bo haña, kada hende tin balor den bista di Dios. Esun ta bon den esaki, esun ta bon den esaya, pero dilanti di Dios tur hende ta, tur hende tin mesun derechonan, tur hende tin e mesun bendishon di Dios den su bida. Josef tabata den un spiritu di kompetensia kontra su rumannan. Génesis 37 ta bisa, Aki ta sigui historia di famia di Jakòb. Tempu Josef tabata un mucha di diesshete aña, e tabata kuida karné huntu ku su rumannan, yu di Bila i di Zilpa, ku tabata kasá di su tata Jakòb. Josef tabata bai konta su tata loke tabatin papiá di e mal komportashon di su rumannan. Akinan bo ta mira Josef ta e yu, e ta esun di mas yòn, pasobra bo tin un mas yòn ku ta Benjamin, pero Josef tabata un yu un tiki stimá di su tata. Ya kaba ta tin un preferensia den e kurason di Josef, lugá di Josef a purba di papia ku su rumannan, lugá di Josef purba di korigí su rumannan, kiko Josef a hasi? Josef a papia riba su rumannan. Hopi bes nos tin e mentalidat ei den nos komunidat. Hopi bes nos tin mentalidat, nos no ta tribi di bisa un hende den su kara ku algu ke el hasi ta robes, pero nos ta bisa un otro un hende si. Awor tur ora nos por bisa un hende kiko el hasi robes, pasobra ta depende e situashon. Pero por ta e siñansa mas grandi ta ku si nos no por bisa e hende, mihó nos no bisa nada. Òf si nos bisa un otro hende, nos tin ku bisa e otro hende ku intenshon pa drecha, intenshon pa bendishoná. Un otro lès importante ta ta ku Josef no tabata konta e tata e kos bon ku e rumannan tabata hasi. Hopi bes nos no ta bisa e kos bon ku un hende ta hasi. Nos ta bisa e kos negativo so ku un hende ta hasi. Ora un hende faya òf un hende hasi un kos robes, nos ta mustra dede riba e kos robes. Pero nunka nos no ta bisa e hende danki pa e kos bon ku bo ta hasi. Danki ku tur biaha. Mi bisa ruman Richmar ta hasi zonido akinan djasabra. E zonido ta bai bon. Dia ku e zonido no bai bon, nos ta bisa, Oh, bo Richmar, e zonido no a bai bon. Pero nunka Richmar no a tende nos bin bis'el, Ey, Richmar, danki ku bo t'ei tur djasabra. Danki ku bo ta hasi bo esfuerso pa bo t'ei, despues bo trabou pa bo por bendishoná nos. Tin bia tin kosnan esnan ku ta limpia, esnan ku ta hasi otro kosnan den iglesia. Hopi bes nos no ta enkurashá otro. Hopi bes tambe ora nos konfrontá un hende, nos no ta bisa e loke ta bon. Nan ta bisa, bo tin ku bisa loke ta bon promé, despues bo tin ku bisa loke ta malu, anto bo ta kaba bisa loke ta bon tambe. Kende ta sandwich nan ta bisa, no bèrdat? Ke mente nos tin ku siña pa nos lenga por bira un bendishon. Hopi bes nos ta konsentrá den nos sírkulonan riba ku lenga, den lenga tin poder. Bisa, Dios ta duna bo. Papia, bo den lenga tin poder di bida i di morto. Masha bunita, lenga tin poder di bida i morto. Pero nos kuminsá na e konan ku nos por kontrolá. Nos ta hasi e kos basta spiritual, si mi papia konan ku mi ta deklará nan, Dios ta duna mi nan. Pero Beibel ta bisa nos ku e promé kontrol di lenga, lenga tin poder di bida i morto bèrdè. E tin poder di bida i morto ora ku ami kaba ku un hende òf ora ku ami edifiká un hende. E tin poder di bida i morto ora mi papia kos positivo òf mi papia kos negativo. I asta ora mi papia kos negativo, e pregunta ta kon mi ta papi'é. Jozef tabata papia pa papia. Den Génesis 37, nos ta lesa versíkulo 5, Un dia Jozef a soña i el a konta su rumannan e soño, pero nan a haña masha rabia riba dje, mas rabia riba dje, pasobra el a bisa nan, Tende, mi ta bai konta boso kiko mi a soña. Anto el e konta nan ke el a soña, e ta konta nan kon el a mira poko tapushi, un e tapushinan a tur a dobla rudia, nan tur a buig pa un tapushi ku tabata e mes. El a konta nan kon el a mira solo ku luna ku strea, anto nan tur a buig pa esun strea ku ta e mes. Anto e nan bo ta mira kaminda Josef su kabes a yena ku orguyo, kaminda Josef bai konta kosnan ku e no mester konta, kaminda Josef bai kompartí kosnan ku e no mester kompartí. Kaminda Josue ta di warda riba Señor a bai broma ku loke Dios a dun'é, ku loke Dios a bis'é Dios ta bai dun'é anto, pasobra e no hañ'é ainda mes, pero el a bai broma. E teksto ta interesante pasobra e ta bisa e rumannan haña mas rabia riba dje. E rumannan ta tin rabia riba dje kaba pasobra e ta bai konta e tata kos di nan. E ruman ta tin rabia riba dje kaba pasobra e tabata e yu previligiá di su tata. E tata laga kosi un bistí spesial p'e. Masha bunita ku e so ta tin bistí, ku e so por a bisti, e rumannan no. Anto asina bo ta mira e famia, henter e famia krea un situashon masha desfunshonal. un situashon masha malu mes den famia, kaminda tata ta tuma parti pa unu, e otro rumannan ta sinti nan ku nan no ta sirbi, anto Josef tabata probechá di esei. E problema di Josef tabata ku Josef tabata yamá dor di Dios, pero e tabata probechá su yamada di Dios pa e laga su rumannan sinti malu. Kada bes ku bo usa bo yamada ku Dios duna bo pa bo laga un hende sinti malu, e ta un uso robes di e yamada di Dios. Josef tabata yamá dor di Dios? Klaro ku e ta yamá dor di Dios. Josef tabata previligiá dor di Dios? Dios a yam'é pa un kos spesial. Su rumannan tambe tabata yamá, pero e tabata yamá pa algu otro. Nun yamada no ta kita e otro su yamada. Na momento ku nos bira lus riba otro, anto e lenga ta resultado di loke nos ta sinti paden. E papiamentu di Josef aki, Josef a papia riba su rumannan, bisa kon nan malu ku nan rumannan tabata hasi. Josef a kuminsá papia kos sin pia sin kabes, konta di soñonan ku e tabata haña, ku e rumannan no por a komprendé ke ta kimen. Anto e ora ei, lugá di su papiamentu yuda, Su papiamentu a trese mas problema. Si bo mira bon, si el a wak su soño bon, e soño a sali bèrdat, pero kiko a pasa ku e soño? Ora ku el a bai Egipto, ku e rumannan a bend'é, ku el a bira asistente di rei, ku nan a bin bèk, ku nan a haña kuminda, No ta Josef so tabata e pueblo di Israel, e rumannan tambe. Josef so no por hasi nada, Josef por a yuda nan, pero al fin al cabo ta huntu como famia Dios kier a bendiciona nan. Tin bia Dios ke yuda bendiciona bo pa bo bendiciona un grupo di hende. Tin bia Dios ke bendiciona bo pa bendiciona bo famia. Tin bia Dios ke bendiciona bo pa bo ta di bendicion pa otro, no pa bo broma, no pa bo bisa ami ta mion. Kada bendicion ku bo haña, Bijbel ta bisa Dios ta bendiciona Abraham Pa Abraham tabata bendishon di nashonnan. Ora nos haña un bendishon di Dios, nos tin ku puntra nos mes, Pa ki mi haña e bendishon aki? Kon mi ta kompartí e bendishon aki? Kon e bendishon aki ta sirbi pa bendishoná otronan? Pero nos tin ku siña papia kos bon. Hakobo ta bisa ku e lenga tin dòbel funshon, e lenga por sirbi pa bendishoná, e lenga por sirbi pa maldishoná. E lenga por ta manera e tin dòbel identidat. Nos ta mira den Génesis kuarenta, versíkulo dieskuater, nos ta mira kon ora ku Jozef a ñele den situashon ferfelu, Jozef kuminsá usa su lenga den un bon forma. Jozef kuminsá splika soño. Jozef semper ta tin un kos ku soño. Fo'i su chikitu e tabata haña soño di Dios. E tabata komprendé tambe ke soñonan tabata nifiká mas o ménos. Pero su problema tabata ku e no tabata sa kon apliká nan. E no tabata sa kon usa e konosementu ei. E no tabata sa kon usa e konosementu ei pa trese union. E no tabata sa kon usa e konosementu ei pa laga algu bon pasa. Bo ta mira esaki ta tuma lugá hopi. Bo ta mira, por ehèmpel, un mucha ku ta lider di naturalesa na skol ta hasi ferfelu den klas. Un mucha ku por ta ta hopi talentoso. Un mucha ku ta rebelde. Pero si e mayor of si e maestro di skol no dun'é tarea, no lag'é sinti ku usa su liderazgo, e mucha ei ta bai usa su liderazgo den un manera robes. Anto bo ta mira ora ku e mucha haña tareanan ku ta lag'é mira, lag'é usa su talento, bo ta bai mira kiko ta sali for di dje. Tin bia nos ta mira un hende den un situashon pekaminoso, wak Pablo. Pablo ta persiguí iglesia. Pablo ta usa tur su talentonan pa e bai kontra di iglesia. Dia Pablo a kombertí, Pablo a usa e mesun talentonan ku e ta tin pa persiguí iglesia, el a usa nan pa defendé iglesia. Pablo tabata un rabino, un hòmber masha sabí, tabata konosé Testament Bieu masha bon. E tabata usa esei promé pa persiguí kristiannan. Dia el a kombertí, el a kuminsá usa esei pa defendé kristianismo. E nan bo ta mira ku e kos ku por ta mustra un hende ta usa pa malu, E mesun talento ei, Dios ta bòltu e, Dios ta ku'é, anto Dios ta us'é pa bon. Dios ta lanta e hende ei komo un lider. Dios ta lanta e hende ei komo un hende bendishoná meimei di su pueblo. Jozef a bisa e kopero ku a haña nan, el a haña un soño. E lo, Jozef a kai den prizòn, nan a ser'é. Anto el a haña dos hende den prizòn huntu kuné, e kopero di rei, esun ku ta basha biña pa rei, anto e panadero, esun ku tabata traha pan ku kuminda pa rei. Anto nan tur dos haña un soño, un haña un soño, e otro haña un soño, anto e un soño ta negativo, un ta positivo, a lo ménos e splikashon. Un tabata ku esun lo wòrdu horká, esun tabata ku esun Dios lo halsa bèk. Josef ta bisa, Ata splikashon di e soño, A ta splikashon di bo soño. E tres rankanan ta tres dia. Denter di tres dia Fárao ta revisá bo kaso. Bo ta haña bo puesto bèk, i lo bo sirbi Fárao biña manera tabata bo kustumber. Dia ta bai, dia ta bai bo bon atrobe kòrda riba mi, i sea asina bon di hasi un palabra serka Fárao pa e saka mi for di e lugá aki. Promé nan a sekuestrá mi for di mi pais, di e hebreonan, i aki tampoko mi no hasi nada malu pa mi ta será. Akinan bo ta mira, Jozef ta kuminsá mira e balor di usa palabra den un bon forma. Bo por, e ta, lugá di e usa su konosementu di soñonan pa algu pa, pa, pa malu, e ta us'é pa bon. E ta papia kos bon, e ta splika e hòmber aki e bendishon ku Dios tin p'e. Pero lamentablemente pa Jozef, e hòmber ta lubidá riba Jozef ora ku e hòmber sali. E hòmber ta lubidá te despues ku rei haña soño di e e bakanan ku e tapushinan. Ora Fárao mes kuminsá haña soño, anto Fárao kuminsá menasá ku e ta laga mata tur e hòmber sabínan ku no por a splik'é ki su soño ta, ni splik'é ke ta nifiká. E ora ei e kopero aki ta kòrda bisa, Ah, ta tin un gai den prizòn bèrdè, e gai aki sa di soño. Bo ta mira ku e mesun talento ku Josef ta tin ku e tabata usa pa kos robes, e tabata usa pa lanta envidia den su rumannan, e tabata usa pa laga su rumannan sinti nan malu, e tabata usa pa laga su rumannan sinti ku e ta mas ku nan. E mesun talento ei Dios a usa ora ku e tabata den prizòn. E mesun asuntu di soño ei. Despues e mesun talento ei Dios ta usa ora ku Fárao haña soñonan, Josef ta e úniko hende ku por splika e soñonan. Jozef ta e úniko hende ku por splika rei kiko tin ku hasi, pasobra e mesun talento ei Dios ta usa. Asina e ora ei nos ta mira ku Jozef ta siña papia ku sabiduria. Den Génesis 41 nos ta mira ku dado momento Jozef ta hende dilanti di Fárao. Anto Jozef awor ta bai usa su lenga no pa lanta envidia den su rumannan. E ta usa su lenga no pa akusá su rumannan. E ta usa su lenga no pa hasi redashi riba su rumannan. E ta usa su lenga no pa halsa su mes riba otro hende. No, awor e ta siña ku e ta usa su lenga, su don ku e tin pa papia, pa splika, i tambe e revelashon ku Dios a dun'é di soñonan, e ta bai us'é pa bon. Fárao ta laga yam'é. Anto ta Jozef so por splika e soño di Fárao. Génesis 41, 15 ta bisa, Fárao a bisa Jozef, Mi a soña, i no tin niun hende ku por splika e soño. Pero mi a tende ku ku ta tende bo mester tende un soño, bo por splik'é. Jozef a kontestá Fárao, Ami no, esei ta Dios so por. El a duna Fárao un kontesta faborabel. Wow! Nos ta mira kon e mucha hòmber chabalitu akí, yená ku yen pensamentu di grandura di su mes, mucha hòmber orguyoso, mucha hòmber ta bati man riba pechu bisa su rumannan, Ami a soña ku bosan tur lo bai buig pa mi. Ami a soña ku Dios ta bai hasi kos grandi. Tin bia ora hende hasi nos kos malu, nos tin gana di tuma vengansa, nos tin gana pa Dios halsa nos, pa nos Bisa freg'é den nan kara. Bisa, Mira kon Dios a bendishoná mi, mira ki Dios a hasi pa mi. Yosef tabata asina. Yosef kier a mustra su rumannan, pero e tabata tin kompleho komo e no tabata manera e otro rumannan. E tabata yu privilegiá di su tata, pero tòg esei no a yena un bashí ku e ta tin den dje. Tòg e tabata sinti nesesidat di mustra su rumannan ku e ta mihó ku nan. Tòg e ta tin nesesidat di usa su don di haña soño i di splika soño pa hasi su rumannan ménos, pa pone su rumannan sinti nan malu, pa pone su rumannan sinti ku nan no ta sirbi, pa pone su rumannan sinti ku e ta yamá dor di Dios pero nan no. Pero awor Josef a kambia. Awor Josef a siña algu. Awor promé bia nos ta mira, ora Josef tabata yòn, ora ku Josef a haña soño ku e rumannan lo bùig p'e, su tata ku su mama, Josef no a bisa ku ta Dios. Si bo lesa e teksto bon, na promé ora el a haña e soñonan ei, e no ta bisa ku ta Dios a dun'é soño, e ta bisa, No, m'a soña tal kos, anto mi ta splika boso ke ta nifiká, bosan lo bùig pa mi. Wow! Un hòmber yená ku orguyo, un mucha yòn yená ku orguyo. Pero awor ki Josef a kambia. Josef a pasa den hopi kos. Josef a rumannan a bend'é. Josef a kai na kas di Potifar, e kasá di Potifar ta dun a gust'é, e kasá a buska moda di drumi kuné, el a ninga, nan a tir'é den prizòn. Josef a pasa den un siñansa awor kon bo ta usa e don ku Dios a duna bo, kon bo ta us'é den un bon forma, kon bo ta us'é pa glorifiká Dios. Anto, awor aki Josef tin un nòmber kaba, pasobra e kopero a bai konta rei ku e hòmber aki ta haña soño. E hòmber aki ta haña soño, anto e por splika soño. Pero awor ki Josef a bira mas humilde. Awor aki Josef a siña di usa su boka den un bon forma. Awor ki Josef a siña no bati man riba pecho. Bo sa tin bes mi ta sinta tende hende ta papia. Mi ta tende hende ta papia, hende ta reta Dios. No ku semper ta bai asina. No ku semper ta bai, loke mi ta bai bisa aki, no ta semper ta bai asina. Tin be ta bai otro, tin be hende por reta Dios. Ta dia Cristo bin bek nos ta sa ku e ku e no tabata bon. Pero bo sa den e hopi añanan ku ami mes tin na bida, bo sa kuantu be mi a yega tende presidentenan di pais, hendenan ku hopi poder reta Dios. Reta Dios, bisa laga Dios bin kita mi for, no hende por kita mi for e puesto, ta Dios so por kita mi for e puesto. Despues ki bo ta mira, ta tur ora bo ta mir'é, pero tin bes bo ta mir'é e ta bira malu, hay un malesa ku niun dòkter no por kura hende, hende ta fayesé. Enton bo ta bisa na unda, na unda bo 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 orguyo ta? Hende ta lanta kontra di Dios, nos ta mas grandi ku Dios, no bèrdat? Hende ta traha kos ku hende ta bisa e kos aki nunka e por kibra, e kos aki e barku Titanic, nunka e barku aki, ora nan a traha e barku nan di e barku ei e por sink. Imposink, e hòmber ka trae a bisa koke imposibel pa sink. Ami ta tende hopi hende ta reta Dios den notisia, bo ta tende hende ta papia malu di Dios, bisa ku Dios existi, laga e bin hasi kiko, hasi bofon di Dios. Mi ta tene mi kurason pa nan. Mi ta haña, mi ta haña rel. Mi ta hasi orashon pa nan. Pasobra ora bo reta Dios, no, bo ta, mi ke men, bo reta nos aki ku ta kristian, ok, pero ora bo reta Dios, bo ta den problema serio. Bo ta kumpra un enemigu grandi pa bo kurpa. Bo ta reta esun Todopoderoso, Kreador di universo. Bo ke fula pòls, tin hende ke fula pòls ku Dios. Tin hende ke fula pòls ku Dios. Anto, e, e, e Josef a siña ku esei ta e manera di ta. Josef, ripará den henter e historia di Josef, ku Josef a krese den sabiduria. Promé tabata un hòmber, tabata un mucha hòmber hopi sabí. E tabatin konosementu, sí, e ta konosé soño. E ta sabí den soño, e ta den revelashon di Dios, pero e tabata sabí kon dil ku su rumannan. Tin hende ta masha sabí kon hasi kos bon, pero nan no sa kon dil ku hende. Tin hende no sa kon papia ku hende. Tin hende no sa kon humiyá nan mes. Tin hende no sa kon pidi pordon. Tin hende no sa kon traha un ambiente di bendishon, un ambiente kaminda ku hende ta sinti nan mes bon. Bo sa tin hende ta gaba nan mes ku e tin tata, tin meneer di skol, tin gobièrnunan, tin polis, tin hende den outoridat ku ta gaba ku asina mi yega tur hende tin miedu, asina mi yega tur hende tin temor. Ami ora mi yega aki mi ta bisa bo tur hende sa ku nan tin komportá nan mes, nan ta hende ku miedu. Mi sa si esei ta intenshon di Dios, ku ora un lider spiritual, un tata, un mama, Un hende den outoridat yega tur el mester tin miedu di dje. El mester tin miedu di Dios Todopoderoso. Anto ni Dios mes no ke pa nos tin miedu di dje. E ke pa nos tin respèt di dje. E ke pa nos tin temor di dje, sí, pero e ke pa nos stim'é tambe. Anto ora e Josef mester a siña esaki. Mi a tende, mi a, mi a soña i mi a tende ku niun hende no por splika e soño. E rei ta gaba, gab'é, gab'é, gab'é. Pero Josef a siña wak kiko e ta papia. Josef a siña no papia kos deskabeyá mas. Josef a siña no bisa mas ma un soño pasobra ta bèk pa mi. No, Josef a siña sera su boka. Josef a siña duna Dios gloria na promé lugá. Josef a wak ta bisa rei, sí, bèrdat, dia mi ta fe dia mi ta chikitu mi ta haña soño. Fe dia mi ta chikitu mi a haña soñonan, anto e soñonan aki ta tremendo. Mi por splika soño. Sí, rei, mi ta bai, mi ta bai wak mi por hasi pa bo. Mi ta bai ku un kos den otro aki. No wòri, rei, ami sí, ami sí. No, no, no. Kiko e ta bisa? E ta, awor ku bo ta mira e Josef sabí, e Josef ku a siña ku ora bo reta Dios, bo ta haña bo den problema. Josef ku a siña ku pa sabí ku bo ta, pa talento ku bo tin, ku don ku bo tin, bo mester di otro hende tambe. Josef a siña keda ta mester su rumannan. Josef a siña ku e manera ku el a presentá su mes tabata robes. Anto ke ta bisa? Versíkulo dieseis, Génesis 41. Josef a kontestá Fárao, Ami, ami no. Esei ta Dios so por. Wow! E chabelita ke a kambia hopi. E chabelita ke a kambia hopi. E chabelita no ke gloria mas pa su mes. E chabelita aki no ke hasi manera ta e sa tur kos, ta e por tur kos. No, el a siña duna Dios gloria na promé lugá. E si bo no siña duna Dios gloria na promé lugá, e ta peligroso. Mester duna Dios gloria. Nos sa ken a bendishoná nos. Nos sa di unda nos ta bini, nos sa na unda nos ta bai. Beibel ta bisa Hesus sabiendo di unda el a bini, sabiendo unda e ta bai, ke el a hasi? Bati man riba pechu grita, Ami ta e Mesias! Tur hende tin ku buig pa mi. No! Beibel ta bisa Hesus sabiendo di unda el a bini, sabiendo unda e tabata bai, el a shorotá su paña, buk abou, laba pia di su disipelnan. Wow! E úniko hende ku por sirbi bon ta e hende ku sa ken e ta. Mas mihó un e mas un hende sa ken e ta, mas e por sirbi otro hende. Ménos nesesidat e tin di buya, ménos nesesidat e tin di pone su mes ariba un otro, ménos nesesidat e tin pa hasi un otro hende chikí, pa menospresiá un otro hende. Ami no! Ami no! Josef a siña su lès. Josef a siña ku bo boka bo tin ku us'é den un bon forma. Usa bo boka pa duna Dios gloria. Usa bo boka pa bisa ku ta Dios maña e kos aki di dje i ku ta Dios so meresé tur gloria. Ami no! Esei ta Dios so por. E lo duna Fárao un kontesta favorabel. Ken a duna Fárao e kontesta despues? Josef mes! Josef mester a papia ku ne bis'é, Farao, mi sa kiko ta. Pero ki Josef kere bisa Farao? Ora ku ami bin ku e kontesta, no ta ami. Ta Dios a duna mi e kontesta. Dios tin ku haña gloria. Dios na promé lugá, Dios na di dos lugá, Dios semper. Kontrol di e lenga. Kontrol di e lenga ta algu masha masha importante mes. Kon nos ta kontrolá kiko nos ta papia. Josef asina a bin siña. Josef a bin siña di Dios. Den Génesis 42, den Génesis 42 nos ta lesa ora e rumannan a bini serka Josef. Bo ta kòrda e rumannan a bende Josef? E mester ta 42, no 4.2. 42 versíkulo 6. E rumannan a bin serka dje. E Josef yòn lo a lanta grita mesora bisa, Ah, bosan sinbergwensanan, bosan bende mi, o bosan ta bin pidi trigo. Pero e Josef sabí a siña ku ta tur ora bo tin ku papia tur kos. Un ta tur ora bo tin ku bisa tur kos. Un ta tur kos bo mester bisa tur hende. Un ta tur ora bo tin ku bisa hende ken bo ta, ki bo a hasi, ki bo a logra. Un ta tur ora bo mester mustra, no, bo tin ku mustra riba Dios, bo tin keda ketu. Tin bia kietud ta e mihó manera pa alaba Dios. Tin bia kietud ta e mihó manera pa duna Dios gloria. Tin bia kietud ta e mihó manera pa laga hende sinti nan mes bon, anto laga hende tambe krese den Señor. Versíkulo seis ta bisa, Komo ta Jozef tabata guia Egipto, e mes tabata bende trigo ku e hendenan di tur parti di e pais. Ora e rumannan di Jozef a yega Egipto, nan a buig te na suela p'e. Asina Jozef a mira nan, el a rekonosé nan. Pero el a hasi komo si fuera e tabata un strañero pa nan. Ku stèm serio el a puntra nan, Boso ei, di unda boso ta bini? Nos a bini di Kanaan pa nos kumpra kuminda, nan a kontestá. Yosef sí a rekonosé nan, pero nan no a rekonos'é. E ora ei Yosef a kòrda e bianan ku el a soña ku su rumannan. Awor ku Yosef ta mira e soñonan ku e ta tin ta wòrdu kumplí, pero Yosef ta keda ketu. Yosef ta keda ketu pasobra Yosef ke tèst su rumannan. Yosef ke sa ku nan a kambia. Yosef sa ku e a kambia. Josef sa ku e a kambia. Josef sa ku el a pasa den kos, pero e ke sa si su rumannan a kambia. E ke sa ku e rumannan aki ku ta dispuesto na bende nan mes ruman. E rumannan aki ku a bai gaña nan tata ku e ruman a a a fayesé, ku bestias kere destruyé. E rumannan ku a bent'é bent'é den pos, despues bend'é. Josef ta keda tèst nan kurason. P'esei Josef a keda ketu. Tin un palabra ta bisa ku keda ketu ta meskos ku plata, e metal plata. Keda ketu, keda ketu, keda ketu ta bai manera oro, e proverbionan ta bisa. Keda ketu. E poder pa keda ketu ta un kos ku poko poko den nos mundu ta bayendo atras. Hende no por keda ketu. Asina un hende tende un kos e ke konta tur hende. Hende ke keda ketu. Hende tin ku bisa tur kos ku nan sa. Tur kos ku bo sa bo tin ku bisa tur hende. Tin bia bo keda ketu, hasi orashon. Hasi orashon na Dios. Tin bia bo tin ku keda ketu, laga Dios obra. Tin bia bo tin ku keda ketu. Ta tur ora ku bo yuda un hende, bo tin ku kana konta tur hende ku bo a yuda un hende. Ta tur ora pasobra bo a duna un hende dies florin òf bo a duna un hende un kos, bo a yuda un hende, tur hende mester sa ku ta bo a yud'é. Keda ketu, pasobra ora Kristu bin bèk, e obranan ei ta sali na kla. Pero si bo me kana konta nan, ora Kristu bin, bo no ta keda ku nada pa sali na kla. No ta keda niun sekreto pa Dios bisa asina aki, Ta kòrda kiko bo a hasi pa ta lenda. Tur hende sa kaba, bo me konta tòg. Baña gloria kaba. Tin un teksto ta bisa den Beibel ku si nos nos haña gloria aki bou, e ora nos no haña gloria serka Dios. Sí. Ke men di, mi ta bisa ku nos nunka ta keda konstantemente. E pregunta ta, ki ora papia, ki ora no papia, ku ken papia, ku ki ora papi'é i kon papi'é. E pregunta ta, ki ora papia, ku ken papia, kon papia? Esei ta e pregunta. Esei ta sabiduria. Anto Jacobo e ora ta siña nos esei. Pero den bida di Josef nos ta siña e kresementu spiritual di Josef. Ku Josef dado momento ta siña kontrolá su boka. Kontrol di boka ta un kos masha masha difísil. Jacobo ta bisa nos ku e lenga tin un problema grandi kuné. Pasobra lenga, Hesus ta bisa den Lukas kapítulo seis, Versíkulo 43, Hesus ta bisa, Un bon palu no ta pari mal fruta, ni un palu malu no ta pari bon fruta. Ke mende un bon palu no ta pari mal fruta, un mal palu no ta pari bon fruta. Hesus su punto ta ku na e fruta bo ta rekonosé e palu. Bo ta rekonosé kada palu na su mes fruta. No por piki figo for di un mata di sumpiña ni kosechá druif for di kadushi. Un bon hende ta saka kos bon for di magazina di su kurason, un mal hende ta saka kos malu for di magazina di su kurason. Nos ke siña kontrolá nos lenga? Awèl nos tin ku siña hinka kos bon den e magazina di nos kurason. Nos ke siña kontrolá nos lenga, nos tin ku siña stima nos mes. Mas nos stima nos mes, ménos nos ta sinti nos menasá dor di un otro hende ku hasi un kos bon, ménos gana nos tin di akusá un hende, ménos gana nos tin di laga un hende keda malu, ménos gana nos tin di hasi bofon di otro hende, ménos gana, pasobra ora nos sinti mes bon tokante nos mes, ora bo ta sinti bo dushi ku bo Dios, bo ke bendishoná otro hende, pasobra loke kurason ta yená kuné, esei ta saka afó. Esei bo, e kurason ta yená ku esei, esei ta sali afó. Hesus ta bisa tur un prinsipio masha simpel. Hesus ta bisa loke ta den e kurason, den e magazina di e kurason, si bo hinka odio, renkor, si bo hinka falta di pordon, si bo hinka kos negativo aden, outomátikamente e boka tambe lo laga esei sali pafó. Pero si bo hinka palabra di bendishon, Si bo hiba palabranan di enkurashamentu, no solamente pa otro hende, pa bo mes tambe. Mas aki den ta okey ku Dios, mas nos tin pas ku Dios, mas nos sa ku Dios ta stima nos, el a pordona nos pikanan. P'esei tin hende tin be, diabel ta laga nos keda akusá nos mes, akusá bo mes, akusá bo mes, akusá bo mes. Bo ta keda biba den pasado, ki bo a hasi robes, bo ta keda Kaba ku bo mes, kaba ku bo mes, kaba ku bo mes. Bo ta kaba ku bo mes, loke ta sali for bo boka, bo ta kaba ku otro hende. Pasobra si bo no por alsa, si bo no por bendishoná Dios pa bo mes, di mes bo ta papia tambe robes di otro hende. Pasobra e kurason no tin pas, e kurason no tin trankilidat, e kurason no tin un kalmo ku Dios. For di maga, un bon hende ta saka kos bon for di magasina di su kurason, un mal hende ta saka kos malu for di magasina di su kurason. Pasobra boka ta papia loke kurason ta yená kuné. Hesus ta bisa, Boka ta papia loke kurason ta yená kuné. Ei ta e prinsipio di sabiduria. Sabiduria ku Dios ta duna nos. Sabiduria ku nos ta haña di Dios ta hiba nos na kontrolá nos lenga, pasobra nos ta traha riba nos kurason. Mi por traha riba mi lenga di pafó so ki mi ta bisa. No, mi tin ku traha promé. Mi tin ku traha kita aki den promé. Si mi yena Palabra di Dios, si mi yena un bon relashon ku Dios, si mi pordoná mi mes, si mi kana ku Dios, e ora di mes e ora lo mi purba di bisa bisa kosnan bon. Anto ku ora bon, sabiduria no ke men ku nunka nos no por bisa un kos ku ta robes. Sabi, nos por bisa kos ku ta robes, pero ku kua intenshon nos ta bisa e kos? Kiko ta e meta pa nos bisa e kos? E ta pa nos edifiká? E ta pa nos mira un hende kambia? Ora nos papia tokante un kos, tin bia tin bia tin situashon por ta ku bo por dil kuné. Tin situashon asina ei. Ku abo sa den un situashon asina ferfelu ku bo ta bisa, Pastor, mi ke papia ku bo ariba. Pero mi pregunta semper ta e ora ei, kiko ta e intenshon di papia ku pastor ariba? Tin bes bo ke papia un kos ku bo no sa komo ta deal kuné, pero e intenshon mester ta pa kambia kos. E intenshon mester ta pa yuda un hende. E intenshon mester ta pa edifiká un hende. Pablo ta bisa, Boso ku ta para firme, yuda lanta esun ku a kai ariba, pero tene kidou pa boso mes no kai. Eh? Pablo ta bisa, Boso yuda otro lanta ariba, pero tene kidou pa bo mes no kai. Ke nos tin ku yega na Dios ku un kurason di sabiduria. Pa terminá, Jakobo tres, versíkulo diestres ta bisa, Kua di boso tin sabiduria i komprendementu? Jakobo ta puntra e kos aki despues ku e bisa ku lenga ta manera un kandela chikí ku ta haña, ta wòrdu di fudu dor di kandela di fièrnu mes. Wow! Despues ku e kaba di bisa tokante lenga, kuidou ku bo ta usa bo lenga, usa bo lenga, ke ta bisa? E ta bisa, Kua di boso tin sabiduria i komprendementu? Ah! Pasobra uso di lenga tin di ber ku sabiduria. Kiko papia, kon papi'é, ki ora papi'é, huntu ku ken papi'é, den ki forma papi'é. Pasobra mi por papia algu, mi por bisa un enkurashá un hende, base kos e kos ta bon. Pero e manera ku mi ta papia mester edifiká e hende, mester yud'é pa e kambia, mester yud'é, mester dun'é speransa. Asta ora nos ta korigí otro, pasobra ora Dios ta korigí nos, Dios ta korigí nos ku speransa pa nos kambia. Dios ta korigí nos den amor. Dios ta korigí nos pa nos sinti ku, ey, mi a faya bèrdat, Señor, pero, pero mi ke bini bèk. Figurá bo ku Dios korigí nos na un manera ku nos ta sinti ku nos no por bini bèk nunka mas. Figurá bo ku Dios korigí nos na un manera ku nos ta sinti, e, e, mi no por bai kas di Tata mas, pasobra Tata no ke mi mas. No, Dios ta korigí nos den amor. Abel asina nos tambe. Laga e demostrá esei pa medio di su bon obra, bon kondukta i obranan ku ta mustra e humildat ku sabiduria ta duna. Sabiduria ta duna humildat. Mas un hende sa, mas mas humilde e ta. Mas ménos un hende sa, mas arogante e ta. Bo ta mir'é tur kaminda di mundu, bo ta mir'é den tur fishi, bo ta mir'é na universidatnan, bo ta mira un hóben ku a kabi siña un kos un aña, e sa mion ku e profesor, e sa mion ku tur hende. Pasobra e tin e bentaha di hubentut ku e no tin e eksperensia pesá ku tur e kosnan ku el a siña ei hopi di nan lo no funshoná. Ainda e ta idealista. Ainda e ta kere ambos nan grandinan ki bo sa no regla. Ami ta bai regl'é, ami si ta bai hasié. Top'é aki binti aña. Pasobra e arogansia di pensa ku ami ta bai hasié. Anto hubentut tin un bentaha, hubentut ta idealista, hubentut tin pashon. Nos ta mester kibra e pashon ei. No tin ku laga hóbennan bringa pa nan kambia mundu. Amen. Bringa pa buska Kristu na primer lugá naturalmente. Pero nos tin ku kòrda ku tin un humildat ku ta bini di sabiduria. E problema di mas grandi ku nos tin den nos tempu ta ku kristiannan a bira arogante. E problema di un di e problemanan di mas grandi ku nos tin den nos tempu ta ku kristiannan no por evangelisá hende mas. Pasobra kristiannan ta yega ku pechu alsá. Kristiannan ta yega ku ta nan sa tur kos mion. Kristiannan tin kontesta pa tur kos, ku asta ora Beibel tin kontesta, pero nan si tin kontesta. Kristiannan ta skucha doló di hende mas. Kristiannan ta interesá den doló di hende, nan ta interesá den skor punto. Bo kombertí, mi por bai kas yena mi karchi bisa dies hende kombertí serka mi. Kristiannan ta skucha mas. Kristiannan no ta pone den posishon di humildat. Hesus a papia ku e muhé samaritano. Bo sa ki Hesus a hasi ku e muhé samaritano? Hesus a pone Hesus den un posishon di humildat dilanti e señora ei. E señora tabata un hende muhé su so, kuendo awa na pos, un muhé samaritano. Hesus ta un rabino, un profeta hudiu, un hòmber haltu, importante. Hesus ta hudiu. E señora ta su so. Den e tempu ei hende hòmber ta papia ku hende muhé ora nan ta nan so den públiko. Sus disipelnan a bai. Hesus no a kuminsá, Hesus a kai un revelashon di Dios tokante e señora aki. I mas ku revelashon tambe, Hesus a mira su situashon. Hende muhénan ta bai ku e awa nan so, nan ta bai den grupo. Ke men Hesus ta sa kaba ku e señora ta un señora ku tin problema moral. Hopi hende muhé ta busk'é pa bati den pueblo. Hesus ta sa ku e señora ei tin mal nòmber kaba. Pero Hesus no ta kuminsá einan kuné. Pero nos no, nos sa ku Fedjai tin problema ku tal kos, ta einan nos ta kuminsá. Einan nos ta kuminsá. So m'a tende bo a hòrta, m'a tende bo ta será, m'a tende bo ta drogadó, bo ta, no ta bèrdat, no tabata drogadó. M'a tende bo a kai den tal kos. M'a tende bo ta bati bo kasá, tòg? Ma tende bo ta bende, ta bo te gabi ta bende droga ku nan tipo ta bende droga den baño, ta bo? E nan, e nan no sa kuminsá, Hesus no. Hesus tabata sa di e señora su piká, Hesus tabata sa di su situashon. Ki Hesus a bis'é? Bo por a duna mi un tiki awa? Wow! Wow! Hesus a bis'é, Abo por yuda mi? Hesus a bis'el, Mi mester di bo, na mi tiki awa abo. E kos ei a bula tur e señor su fius. Tur fius a bula mesora, bum, bam, bam. Kon abo, un hudiu, ta pidi ami, un señora ku bo ta mira ta den problema, awa? Anto einan e kombersashon a kuminsá. Anto na final di e teksto, si bo lesa e teksto ei bon, e señora ta bai den pueblo, e señora ta evangelisá henter su pueblo. Beibel ta bisa ku e hendenan di e pueblo ta bin buska Hesus, anto nan ta bisa e señora, Nos mes ke wak e, pa nos mes mira ku e ta e Mesias. Henter un pueblo ta kombertí pasobra Hesus a pidi un señora un tiki awa. Henter un pueblo ta kombertí pasobra Hesus ta tin sabiduria kiko bisa, na ken bis'é, ki ora bis'é i kon bis'é. Hesus a papia palabranan difísil ku hende tin be tambe. E fariseonan, Hesus a bisa, Murayanan planchá blanku, bai fei mi! Pasobra nan Hesus ta sa ku pidi un tiki awa no ta yuda. Hesus ta sa ku ken papia, kon papia, ki ora papia. Sabiduria. Sabiduria ta algu ku nos tin ku pidi Dios pa nos por kontrolá nos lenga, pa nos usa nos lenga pa bendishon. Pero ora envidia amargá boso kurason i aktua i aktua motivá pa ambishon egoista, no kana broma ku boso tin sabiduria i asina peka kontra e bèrdat. Akobo ta bisa, Si nos ta motivá pa egoismo, pa kos robes, nos no tin sabiduria. Nos por ta mustra masha sabí. Hende por pensa masha kos di nos. Akobo ta bisa, Hende por midi otro su sabiduria na midí di hende, pero tin un midí di Dios. Sabiduria di Dios ta hiba na bon kondukta. Sabiduria di Dios ta hiba na humildat. Sabiduria di Dios ta hiba na usa konosementu pa edifiká i no pa mata otro. Sabiduria di Dios ta nifiká humiyá dilanti di Dios, duna Dios e promé, duna Dios gloria. Ami no, Fárao, ami no por bisa bo, ta e Dios por revelá kiko bo soño ta. Nos lanta para, laga nos resa. Tata Santu, nos ta maba bo danki, Señor. Señor, nos ke entregá nos lenga den bo man. Señor, nos tin ku konfesá ku nos usa nos lenga di un manera robes, asta kontra di nos mes. Usa nos lenga pa kaba ku nos mes. Usa nos lenga pa bisa kosnan negativo tokante nos mes òf papia malu di otro hende. Dja tin nos usa nos lenga pa destruí un otro hende sin e deseo pa e hende kambia. Dja tin nos usa nos lenga no pa alabá i glorifiká bo nòmber, pero pa nos keda ripití amargura, kosnan malu ku a pasa den nos bida. Sino bo palabra ta siña nos ku sabiduria ta papia bèrdat den amor. Bo palabra ta siña nos ku sabiduria no ke men ku nos ta skonde piká òf nos no ta konfrontá riba kosnan ku ta robes. Pero e ta un konfrontashon den amor di Dios pa kambio. Señor, nos ta pidi bo bendishoná nos awe nochi. Awor laga nos bisa huntu, Señor Hesus, mi ta ama bo danki ku bo a manda bo Spiritu Santu pa yuda mi kontrolá mi lenga. Kiko papia, ki ora papi'é, ku ken papi'é i kon papi'é. Spiritu Santu, awe mi a tende. Kua kopo ta bisa, Esun ku mester sabiduria, lag'e pidi. Señor, mi ta pidi bo awe, duna mi sabiduria. Yena mi ku sabiduria, kon papia, kon dil ku situashon. Asta ora mi tin ku konfrontá hende, siña mi kon hasié. Duna mi e palabra korekto den momento korekto. Señor, awe mi ta bendishoná tur hende ku ta persiguí mi, tur hende ku papia malu tokante mi, tur hende ku por ta ta akusá mi. Señor, awe si mi kurason ta limpi bo dilanti, mi ta bendishoná nan pa mi kana den sabiduria. Sabiduria ta grandi, sabiduria ta hanchu. Sabiduria no ta pichiri. Sabiduria ta ekspandé. Danki mi ta maba bo, Señor, ku ku mi lenga mi por ekspresá. Ku mi lenga, Señor, mi por ekspandé. Ku mi lenga mi por eksponé Bo palabra den mi bida. Danki Señor. Mi ta tuma outoridat awenochi riba tur palabranan bisá kontra mi, riba tur palabranan bisá kontra di mi famia. Awe den nòmber di Hesus di Nazaret, mi ta tuma outoridat riba tur maldishon, tur kos ku a wòrdu bisá, tur kos ku mi a kere. Awe den nomber di Hesus, mi ta kibra den nomber di Hesus tur palabranan negativo riba mi famia, riba mi yunan, mi yu su yunan. Awe den nomber di Hesus, riba henter mi famia, pa e pueblo di Kòrsou, mi ta kibra tur maldishon Den nomber di Hesus. I awe mi ta resa, Señor, pa palabranan bon, palabranan positivo, mará ku e nomber di Hesus, por tin e viktoria. Den nomber di Hesus. Amen. Nos ta pasa mesora. Nos ta pasa mesora pa nos ofrenda. Bai un tiki mas largu, pero. Danki nos ta ama bo, Señor. Ku nos por duna na Señor awe nochi, por duna ku un kurason kontentu na Señor. Kual nos ta duna na Señor, esei tambe ta sabiduria. No duna na Señor tranká, no duna na Señor rabiá, no duna na Señor manipulá. No, duna na Señor kontentu, pasobra Señor ta esun ku ta bendishoná bo. Amen. Tata Santu, nos ta pidi bo bendishoná e ofrenda aki, laga ku e por ta di bendishon, Señor, den nòmber di Hesus. Amen. Nos ta pasa e ofrenda. Nos ta bai tin un par di siman ku nos no tin les di Beibel riba djamars. Nos ta kuminsá bèk den ougùstùs. Ke men di kasi sigur e di dos siman di ougùstùs nos ta kuminsá. I ainda nos tin ku hasi e enkuesta pa nos wak kua buki di Pablo nos ta bai hasi. Pero nos ta kuminsá ougùstùs ku un buki nobo di estudio di Beibel. Danki nos ta maba Señor. Den luna di sèptèmber nos ta bai tin un retiro spesial pa iglesia. E retiro ta dia diesnuebe, binti mi kere sa, diesocho, diesnuebe ku binti di sèptèmber. Ta un retiro kaminda lo tin orashon pa sanashon, pa liberashon, enkuentro nos ta yam'é. Nos no bai wak ku nos ta bai hasié pasobra Ta na hulandes ku papiamentu, mi ta kere nos tin ku bai hasié, pero nos ta bai duna bo mas informashon tokante di esei, so mi ta kere ta un bon oportunidat pa nos buska Señor su kara. Danki, nos ta duna na Señor. Laga nos resa tambe pa e situashon ku nos tin di e bañonan, tin un par di siman ku esei ta un situashon, pidi Señor sabiduria kiko mester hasi pa solushoná esei. Amen. Ta resa pidi Señor sabiduria pa tur kos, pasobra tin be den tur kos nos mester e sabiduria di Señor. Amen. Nos ta duna na Señor, nos ta sera den orashon e ora ei huntu ku otro. Ke men djamarsa ki no tin les di Beibel, si. No tin orashon tampoko, kende nos tin un dos tres siman ku nos no tin aktividat riba djamars, despues nos ta kuminsá atrobe den ougùstus. Santa para nos sera di orashon. Awe e pregunta ku nos ta bai kas kuné ta esaki, Kon mi ta usa mi lenga? Mi ta us'é pa adorá Señor Dios Todopoderoso? Amèn. Mi ta us'é pa bendishoná mi mes bida ku palabranan di Señor? Amèn. Mi ta us'é pa bendishoná otro? Amèn. Mi ta us'é pa eksponé bèrdat ora mester hasi esei, pero mi ta papia bèrdat den amor òf mi ta permití enemigu usa mi, usa mi lenga pa destruí, pa kòrta, pa kaba ku otro? Laga nos usa nos lenga pa sali for di dje, no awa brak, pero awa dushi ku ta hiba na bendishon. Tata Santu, nos maba bo danki, Señor, ku for di bo Skritura Santu bo ta siña nos ku Señor Dios, lenga di hende ta asina chikitu, pero asina poderoso. E ta e tin e posibilidat di pega na kandela henter un mondi. I meskos ku e por pega na kandela henter un mondi den forma negativo, e por pega na kandela tambe kurasonnan di hende pa e Palabra di Dios. E mesun lenga ei nos por usa pa papia un palabra di bendishon, pa testifiká, pa trese sanashon, pa trese hende huntu. E mesun lenga ei nos por usa, Señor, ora nos ta kanta na Abo, ora nos ta bendishoná Abo, ku otro hende ta mira ku nos ta kere den Abo komo nos Señor i nos Salbador. Abo ku nos ta bai kas, bendishoná nos, Señor, den nòmber di Tata, di Yu i Spiritu Santu, den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Dios bendishoná bo. Nos por pasa pafó, nos tin un trite na di nos ruman. Nilka, nos tin un trit, ke mente bo por pasa pa bo tuma bo trit. Dios bendiciona bo. Anto otro siman djasabra nos stay bek hunto. Hopi bendicion.